Olvídate de Freeman. Nos retiramos para no tener más bajas. Quien quiera que quede abajo, ahora está solo. Repito, los que queden ahí abajo están solos. ¿Has visto ese disparo? ¡Dámelo! Olvídate de Freeman. Nos retiramos para no tener más bajas. Quien quiera que quede abajo, ahora está solo. Repito. Un horror menos en el mundo. Uf, por poco. Este lugar es más grande de lo que pensaba. Thank you.